kochani, wielkie wydarzenie. Bowiem, popatrzcie, mogłoby wam się wydawać, Agato i Alvaro, że to wy żeście się wybrali. Nic bardziej błędnego. To Pan sprawił, żeście się poznali. To Pan dał łaskę, że wasze oczy się spotkały. To Pan Bóg sprawił, że wasze serca zabiły mocniej. To Pan Bóg sprawił, że zupełnie z innych krajów, zupełnie z innych kontynentów, zobaczcie, jesteście razem. I niech ktoś powie, że Bóg nie jest miłością. I niech ktoś mi powie, że Bóg nie jednoczy ludzi. Tu jest ten przykład, tu jest to życie, gdzie Bóg was złączył i wiarą, i miłością, i nadzieją. I to, co będzie ważne jeszcze w waszym życiu, kochani nowożeńcy Agato i Alvaro, to czyńcie dobre uczynki jak najczęściej, by każdej chwili waszego życia dobro wypływało z waszego serca właśnie w waszym małżeństwie. Alvaro, zaskokuj Agatą jakimiś dobrymi uczynkami. Obdarzaj ją dobrocią, życzliwością, zabierz ją na kolację, na obiad, kup jej kolczyki, nie wiem co tam jeszcze. Niech ona czuje, że ty ją kochasz każdego dnia. Każdy dzień z dobrym uczynkiem to zysk dla rzeczywistości miłości w waszym małżeństwie. Ale i ty, Agato, nie zapominaj Alvaro. To, co on lubi, co on pragnie, spełnia jego marzenia. Może ma jakieś tam skryte pragnienia zobaczyć naszą reprezentację na Narodowym Stadionie, to kup mu bilet na ten mecz. Jak lubi jakieś piwko albo whisky, to kup mu to i włóż do lodówki i podziel się z nim tym. To jest właśnie to dobro, które ma wypływać z serca. Małżeństwo to życie, to spełnianie swoich oczekiwań i oczekiwań drugiego. Tylko wtedy będziecie szczęśliwi, tylko wtedy będziecie się kochać i będziecie szli w jednym kierunku. Miłość, przyjaźń i dobro. Starczy. Będziecie szczęśliwi do końca waszych dni. This horizon, it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Find a way. Oh, the wonder that awaits.
Je te prends, toi, Agata, pour mon épouse. Ja, Agata, biorę ciebie, Alvaro, za męża. Et te promets amour, fidélité et honnêteté du mariage. Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci.